Психологи сывлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5000 ача тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илнӗ тата медицина реабилитацийӗ витӗр тухнӑ. Чӑваш Ен те ҫак проекта пурнӑҫа кӗртекен пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Кун пирки нумаях пулмасть Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Шупашкарти 19-мӗш шкулта инклюзивлӑ йӗркепе ӗҫлет. Кунта вӗренекенсем сывӑ-и, сывлӑхӗнчен хавшак-и вӗсем пурин те пӗр пек майсем кунта. Пултарулӑха аталантарма, шӑм-шакам ҫемҫетме, тавракурӑма пуянлатма ачасене юмах тӗнчи те пулӑшать. Улттӑмӗш класра вӗренекен Алексей Николаев ку юмахра упа сӑнарне калӑплать. Вӑл вӑйлӑ, пысӑк чӗр чун пулнипе илӗртнӗ каччӑна. Ты смотри-ка, теремок, он ни низок, ни высок, постучу сильнее в дверь. Вӑл пире пулӑшать, мӗнле правильно калаҫма. Пӳрнесене ҫемҫетме, ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне аталантарма шӑпӑрлансене хӑйӑрпа ӗҫлеттереҫҫӗ. Ку хӑнӑхтарусем ансат пулин те витӗмӗ пысӑк иккен. Ачасем ҫавӑн пекех хавасланса тӗрлӗ ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ, карта ҫинче ҫуртсем мӗнле вырнаҫнине тишкереҫҫӗ. Ҫак занятисенче ачасем память, мышление аталантараҫҫӗ. Вӗсем ачасем валли питӗ усӑллӑ. Эпир ачасемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, вӗсене аталантарма тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ тӗсе уйӑрма, пуплеве лайӑхлатма ачасем ывӑнмасӑр хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Пу, пу, бу, бу. Бу, пу, пу, пу. Кӗрпе пӗрчисемпе салма турамӗпе вара ку шкулта апатланура кӑна мар, пултарулӑх урокӗсенче те усӑ кураҫҫӗ. Ачасем хаваспах вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ сӑрласа ҫилӗмпе пӗрчӗ хыҫҫӑн пӗрчӗ пуҫтарса ӳкерчӗк пуҫтараҫҫӗ. Ытларах чӗр чун сӑнарӗсене ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Тӑмпа та туслӑ шӑпӑрлансем хаваслансах илемлӗ савӑт-сапа ӑсталаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене те хӑйсем тунӑ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Чуна йӑпатма, лӑпланма пулӑшать ку ӑсталӑх урокӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – сывлӑхпа хавшакрах ачасем те хӑйсене ыттисемпе танах туяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов.